Oke, saat ini kita sudah sampai di prosesi adat ma'patama patti, pemirsa. Dan kita kembali ke tongkonan. Apa kita na anu ku baba dong na. Lelo, guys. Kita lewat tangga ini. Andre, duku sia lampumu. Duku sia lampu itu. Nambah tu rinding na te. Iya. Tabe', tabe'. Lah di sedan dia tu. Oh, tae' duku lampu itu. Ah, bisa diperukku tu. Sekarang kita kayu. Eh, lampu. Oh, bisa dicok-cok itu. Ah, nah, dicok anu. Ana duku tu bisa, ana tae' bisa. Kele dicok. Senga' jalurna kapang. Ya, lobet. HP ta yang satu lobet. HP ta yang satu lobet. Hancurkan bang, Yan. Dihancurkan itu. Anu na. Dipasang coba, aku tuh tahan pinala di pasar. Mamang kamu di pasar, no, ni. Pasang. Wah, dari pakai doki ye. Mangkam di pasar. Tar kada bisa tu misal. Jaga aku tu tallang-tallang. Itu yo deh ye. Isi anak aku pernah deh ko ye. Di pan, di pan, 4 hektar tanah misal. Mali tu duka mo kepo. Bisa mereka. Nah, kita lihat itu. Nah, aku mau ke dalam, mama ke dalam, nah, kayak kamu, nah. Masih jumpa. Eh, jangan silap 4 hektar sama, eh. Bisa tu, teh. Bisa. Itu apa? Dukur ke sama ibu, udah titip ya. Longgar, longgar, kayak longgar. Cok kita tadi, cok, apa itu, misal, banyak dukur tu, anu, tiro tadi dukur kemper. Manda itu papadam tu, ini cok, misal, jangan. Ele, dari pasang, teh. Dipasang, coba dipasang, oh, pasang ada mi, iya. Hektar, betul. Tadi beli kita. Boboiboy kuasa dua. Sembunyi. Jaringan. Jaringan melo. Waduh, kamu. Api, api. Oi, api. Aduh, tadi kena putih mesam dah pakai pagang tu manggoni. Iya, wah. Apa ini? Apa ini? Ayo sampai. Ayo sampai. Bener sih, tuh, kawan, tuh, peti. Patin aja. Ini peti baru sudah tiba ini, pemirsa. Peti baru. Jadi ini masih kosong ini. Jadi nanti akan dikasih pindah dari peti lama ke peti baru ini. Bekas deh. Pati pa iya na dopo mi balik ke. Kosong siapa? Yang penting mitandai garonto'na tu. Wadi, mana garonto'na, mako mai. Iyo, harus mitandai garonto'na. Patuduki pemirsa. Ada pemirsa, benar garonto'na te. Tandai raka garonto'na te pemirsa. Torre jo to kai tu garonto'na le. Kapan dikasih pindah? Ini hari, ini mau dikasih pindah ini dari peti lama ke peti baru, bosku. Iya. Anggaran misa' tedong to patinna, gitu, wah, masuli anu lu te. Mewah sekali. Bagus sekali maksudnya. Oke. Host, bantu juga, anu, orang di situ. Iya, oke. Mantap. Soli dari tas. Sipatu sia raka tama tu. Sedangkan ia to anu nina, anu sipi. To pati dolo. Ukur-ukur ri dolo ke. Ukur-ukur ri dolo. Awas, cena, cena, ti anu, ti kallu, ti kallu. Angkat itu, angkat itu, lurus mai, ya. Ya. Lagi, lagi. Tangkap dulu, Om Jo. Ya. Oh, putar gitu, putar gitu. Kamu tahan dulu, eh. Yo, yo. Oke, baik. Ya. Miring-miring sini, Kian. Nah, lurus. Weh, tak bisa, ortuan. Ah, tarik sedikit kembali, tarik sedikit kembali. Kita ambil ya. Ida para apa kami tandai raka. Weh, belum ini, bosku, karena kita belum tahu nama-nama anunya semua toh. Jadi nanti kalau di-share, di-share saja, bosku, baru kita tandai keluarga masing-masing. Iya, seperti itu, bosku. Bisa ji itu di-share toh, langsung di-tag yang keluarga almarhumah. Langsung patami pong anu. Langsung patami ni, langsung balik. Tabe. Sipi parka. Tabe apa? Eh? Sipi le. Sipi. Anu, share grup kita, share kan grup. Tai. Eh? Tidak aja. Oh, anu, mau grup kutiro temu, turun mo. Eh? Sia. Aman sia? Aman, aman. Tahan dulu, guys. Tahan dulu, dibuka, jangan. Dorong ini. Dorong ini, satu, 5 miliar lalu. Tahan, jom. Jom, lalu tahan. Satu, dua. Oke, satu, tarik dulu kali. Satu, dua. Satu, dua. Oke. Buka mo. Nanti buka mo. Ya, sorry, ya. Sorry, sorry, sorry. Ya. Sila, Pak. Oke. Betul ke? Nah, ini peti baru yang baru dibuka ini. Buka segel, weh. Ya. Eh, tole. Tole, buka dulu. Ya. Ada peti mana ini? Sampai saya kopi na, saya bilang no. Oke. Take it ya. Pasusi mi to dolo. Na diparokko dako' to situru' mai anu rokko to. Mete. Ampa' mi. Apa anu, apa yang? Ada aku pe to bayu-bayunna. Yo. Lagi di alam mimpi dia. Dari kamu. Ini dah dua. Ya, pertama ada kita bisa. Beras lima banera. Iya. Oh, iya. Iya to, nanunna anu dolo, yang anu ni. Pasamburan dako' to. Kurang perkah. Eh? Oh. Tahan mi. Tuvalu to le, Tuvalu le. To, dian. Te, la dibungka mi te. Yo, tama. Yo, yo, yo. Bukan, bukan. Bukan, bukan kita. Kopi na, ada, ada, ada kopi na. La dibungka, la dibungka, so tu. Wana la dia anu te, dia le terus so sumbung. Pattung ya te mi. Pattung ya to. Pattung ya te. La dikake mai ta to. Apa na ya polo tu malo na la. Woi, kete. Coba bisa terima ni bono lah. Aku parung pula pisau. Ope. Alem sau, alem sau, alem. Alem sau. Yo. Anu lo. Pendewan tu isau dako' ni tu sobo. Tae tu anu, patolong dako' pana karang itu jong. Yo. Oh. Jadi kita jong dako' na. Mantap, ya, boleh kan? Mantap. Mati-mati si dote, nami lo. Kami ambo ya, mo. Dako', Pak, lebih baik. Ya. Oke, baik. Joko te. Bela salah dile. Kurang pada mo. Laku tabang mo. Oh. Sadiako ne mangin nala pakean tu la dipake na mabayan jong, la diamparanna jong. Minna jong karangi. Ah, iyari te ke dibalik ki dako'. Mapai? La na tu ne manggi, tu pake la diampa jong. Beru tu bisa hotel te. Ya te, angkai bisa sumbul te na dia le Rami. Sera kum leki dolo kini. Mana Rami? Nde kum kita raron mai pengen rokok. Ada pale kum dolo lah. Dolo, dolo, dolo. Tak bisa marok te. Tak tu. Kami anti bagi kami nulim puna le rokok. Eh? Kau ni dia tu tahu. Kampem dolo, kampem. Paling dolo ne tu. Bisa berapa tadi mejong? Mana dua, tak pernah mampu. Kurang pejong. Pindah ke sila. Bisa berapa sih? Hah? Nala kita soal meli te. Ya. Oke. Bangki. Bangki. Tambah jong mai. Angki, angki, oh. Ya. Ambil mo. Oke. Tambah dulu, le. Wah, belum tempat sini lagi. Oke. Apa namanya? Sipi lah asal tu. Sipi lah. Dah, kau pukul pelang dulu teh. No, berapa lama disimpan itu, host? Belum kutanyakan ini, bosku. Nanti saya tanyakan. Jarak kapan palu, eh? Sekarang kenal palu-palu, ya? Jo, berapa ini? Berapa, jo? Pas tamburan lagi, sebagai salemu, ya, makan batu. Oh, iya, iya, betul. Palu-palu. Tiberu mo kami mai na di. Patay bisa tu, doro. Kecil banget tu. Oke. Aku yang. Wangki. Di bawah ini, di bawah. Di paroko, di paroko. Sepu'na, patamanni misa', eh. Ayo, itu sepu' mani-mani na lo, kolan ito. Apa nanti? Dia mau sepu', patamanni. Landu ka dampe na sepu'. Buat KTP na pia. Ada di dalam. Dia tu sepu' itu. Iko. KTP tak saya sampai. Dia mau kata mana palu-palu, eh? Tai. Kau tepen, sekarang kita palu-palu tepen. Boleh. Jarang. Jarang. Tunggu dulu, sepu'na dulu. Mama, sepu'na. Impal lai sande pia. Sola sepu'na. Tana siruana, kampiki palu-palu na tato mengkam palu-palu. Palu-palu ki palu jo maya. Tahu ko, tahu bisa tas. Pengerang. Tappu piro ko tu mana di balik. Palapen do Pung Yuli. Pung Yuli. Oh ya, ada nasi kira itu. Woi, Pung Yuli. Ada apa dulu? Bukan dia, Pung Yuli. Ya, mo. Kenapa betul? Pung Yuli. Tama, tama sa tu. Yo, la di, ya, la bongkar. Iya, la karambani, la pomelona. Bongkar sa tingke. Palu-palu. Kora ko patu, oi. Ko patu. Sekarang dalam dulu. Pung Yuli. Woi, Pung Yuli. Alah, woi, kapala dia. Kate pandanan. Anna tare ni pajong lu sa di. Ah, tenang, kumitona muda. Nala susi mo. Aku obat bombongan ni. Bebet labam dolo ni kapala sekolah. Mai dolo, oi. Ya, Bang, labo, memi satu. Palu-palu, den ina kale palu-palu. Den ada na. Labo, lagi pakai mana? Dari pasar rumahnya. Saya perintah lagi. Saya paling nerang. Tasya, pade kutu Papa Indri, Tasya. Nakua, mande torokko na tolo, tallu dong toro. Dikua taraka ma'kalakson. Mane melada raka de motoro. Nakua ia, dikua taraka ma'kalakson, nakua mi tallu siakan do motoro. Jadi umur katallunna tu la ma'kalakson. Iya. Apa ini? Jadi bisa lah si Bobo ki. Kata oto otak. Kalakson. Nah, ya, bisa kita Woi, bongkar dulu teman-teman. Ya. Palu-palu ya. Palu minna. Palu-palu. Mana, mana, na pindah tak itu. Oh, na pala mi, so mende na ko pade na mi so pa so konce. Palu lang ambil dolo tena di. Weh, palu sampai ya, palu cuma yo. Angkalan di tes, tes. Karang iya di pempas, oi. Bisa pejong, bisa. Karang pejong. Karang pejong. Yo, bola apa sole? Yo. Angka pernah dibongkar. Angka pernah bongkar lo. Sementara. Mani mulai. Sabar, sabar. Di sini ke pejong tadi, Jong. Seli sol sal. Beda dua ni. Mundur. Nah, bisa kemudian tera foto ke, dia kete pengarang ya. Syuting kami ya. Ya. Na batu kide na mutono. Tak batu batu. Tidak boleh. Tidak boleh. Jangan sih panggil kita. Yang betul tato si Jago, si Jago, si Jago. Iya, te, Pak. Tidak le, tidak le. Tidak le. Abang bre, kasama itu nama linting arang ni. Kasama de pandu lam dulu. Apa? Sekarang mana? Sini, telepon. Mana ni? Mana yang sarung malu salami bene kene ni sarung. Kami dako peturi bado maya. Bado maya to kene. Alami ya to. Bado maya. Pende ni ya to. Yo ba mi ado mi to sarung. Apa dala? Pende mi ya to tu malena. Iya, na lepa jabatan pende. Wah. Nala kita ada puriko. Tato si kata yang pombi. Tena dalle kito, men. Pombi. Malari sa. Wala ta ampa tu salam. Wala nante ne takalak. Takalak. Woi, takalak. Iyo. Sindelan. Teleponnya mau dibawa jadi. Bana la possa na ta. Si pore possa de. Oh, sampe? Yo. Wah, kaya batu bana la petu. Bana la possa. Batu bana la, ma de merina sanga. Yo. Yo. Biar mapalu-palu. Berapa simpan itu? Berapa simpan itu? Sudah 2 tahun itu, Nober. Iamo pemellungi ke mane migaragai. Perusa. Lai balik duka tu ale. Ada. Den ia to baine lama nampai to. Ande na sampai tu tolong. Nah. Tana bisa kita nang, tana bisa kamu piala nani te ale. Oh, inde kali dia, ayo. Tu to lambalik ki, lambalik ki tu ale. Musti mamake ke bongi. Ada mo inan na loto. Pakilala. Ulo mo, ulo mo, ulo mo, ulo mo. Pangombolo. Ito kina mabongan ito kanina. Yo. Yo, iya to. Pangombolo. Balik na tampil ke jolo. Kayu na tina sidang kayu, mari kayu ni ko tina. Bayam. Mari kayu ni tina. Jangan kami longo. Au. Yan na mangangka to kami to. Tapi aku yang Si cas kotoran di deh. Tantu ipang to, le. Aku yang ketemu dia dulu. Kepala sekolah. Tapi saya yang Kepala sekolah. Nasi dori, aku mikir itu nih. Apa mau ya? Mangkar kami ada kok betul. Ih, kamu Iya, tabe. Mengamu adik. Anak apa nah? Anak apa itu? Mana suntik ada? Itu. Kena disuntik teh. Oke. Tutup. Pala kami. Tutup mi. Balik kita main itu. Oke. Lana, lana, pasti. Pasti. Nde dolo. Nde dolo. Kasih lah pindah kau dari kombongan tu. Santai, weh, pindah ke mendorong. Sini, Pak. Lagi, lagi. Rako pa, rako pa. Saja tutur ini, weh. Bentengka ko milangan, dami ni tu ale jong. Bisa. Apa? Bisa tenang. Satu, dua, tiga. Rusa, rusa. Tidak, berarti ke didorong barang. Weh, pasule mai dolo. Tiri, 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 jo. Itu, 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 sana. Ya. Anu, lako dolo, mi, santai sana. Lako pa. Pati, pati, pisi, mana, mana? Ya, ya. Oke. Satu, dua, tiga. Oh. Ya, ya, ya. Pas, le. Oh, dia. Satu, dua. Balik kita. Balik kita. Oke. Balik kita, Leo. Apa, Pak? Masuk pisau to rinding. Oke, papas silau. Oke, sudah ya. Sama lama ini ya, pindah. Wah, lana nito. Nito tumangi. Lana nia anak-anak siampona lo tumangi lo mai. Ya, dia bukan nama kepala ni. Tumangi lo tumangi. Kalau nami pala peti patomali tu. Ya, den. Lana nia lo nang lawan. Alan nia lo nang lapi kita tomali. Lo nang bantal guling, bantal guling. Mai tete lima mo. Siapa? Ah, mana tete lima? Tete lima mo. Ya, ame tawa tu kan ke. Selatan Indonesia kan. Kau masalah na sau kan tetap apa di tiro na. Sekarang ini bantal guling nih, sau. Bantal guling, iya, mana ke? Mana? Bisa apa? Bisa apa? Bisa, anu, bisa. Kalau bisa dia. Iya, pasang memang itu. Iya. Berpertanya, le. Ada pulang dari situ. Ya. Ayo. Hah? Dia bilang tetap dibuka di bagian jendela supaya keluar. Tidak, paku saja di dalam dinding. Iyo, mana yang kayak Bapak dia tadi. Oh, itu yang mau paku. Kasih lolos ke sini. Itu kali dia. Golo Lusoi. Deng Golo Lusoi sambung ja sampai mu bola. Patama dulu tu. Tanggal 27 na dibongkar io di Paderi dulu, Pak. Pendek sandal enam, boy. Anu, nanti kamu tambah paku satu situ supaya ndak jatuh. Ada yang paku kan tama? Paku mi tama tu, paku mi tama. Balik ko ira mo tu kan osto. Tanah lambi. Tanah lambi. Paku bang mi tama sih diri na paku bitri ser tu tidak apa-apa. Ini lagi pas paku talang tama na. Itu tampang ada. Itu tampang ada ya, itu. Awas. Ulangan nih, dikit kali ini. Kusanga tahu mesti kau goyang itu. Ala pakai bakong, boy. Iya, Bang. Tesse mo, oh. Pende bang itu dua. Oke, lo tanu kedong. Oh, tesse, tesse mo. Bombongan masai begitu. Tawa-tawa inde mi. Lan pasar roda lan ina apa mi pak merono na taan. Buka. Tahan siapa? Awas. Oh. Tamang, makan di terong. Halo, Ma. Nani tu madok ko, eh. Iya, tu di jo teras, so, nem tu di jo teras, iyo. Konto. Te sapu lo sombong. Te sapu lo sombong. Lapar. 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 Ih, di foto. Melaporkan. Apa? Mana? Siapa namamu? Sini dulu, sini dulu, Bang, dulu, weh. Tahu. Yang ini siapa namanya yang ini? Sande, Sande. Eh, Sande. Ini Darin. Darin. Halo, Darin. Halo. Putra demi gila-gila. Baru dibalik kayak itu, Bos. Iya. Ini baru dibalik ini. Oh, topinna, topi andalan. Aku mana topi andalan? Sudah, sudah, sudah. Pegang ko di situ. Moto mana sih, jong, kalau otok. Woi, di telepon nih, rokok. Awas, Repe. Buka, buka, buka. Oke, sekian dulu, guys, pemirsa. Nanti kita lanjut lagi kalau ibadah. Kita Mama, udah jam 8. Apa? Ini bak jam berapa? Ada yang jual rang. Orang lewat. Kabur. Eh, siapa namamu, eh? Siapa namamu? Perkenalkan. Ya. Saya. Bagus, bagus. Bagus, bagus dulu, bagus, bagus. Ada papa nonton di dalam. Iyo, cepat. Ada papa. Di sini, di sini, ya. Siapa namamu? Perkenalkan namamu. Perkenalkan, nama saya Rapi. Rapi apa? Rapi Ahmad. Nah, bilang ko Sande. Ini yang kecil lagi ya, tapi tidak mau ini yang kecil, bah. Tahu kita Sande. Sande, Sande. Ini Sande, ini Sande tahu. Sini, sini, sini. Perkenalkan diri dulu, Sande. Nama saya Sande. Belum, bilang dah. Nama saya Felicia. Dadah dulu, dadah dulu, dadah, dadah. Dadah. Ini Sande Parewang. Ini saya punya mama. Foto nih, terus lo apa nama kamu yang pemisah lah. Dete. Dete. Ini sini komi, Leona, Leona Rapi. Leona di sini, Leona di sini. Leona di sini. Rapi sila. Jeffrey Pandita, sampaikan salam sama Ne Romi. Oke, bosku. Aduh. Bagaimana mi ini orang cantik mau foto na menangis mi? Aduh. Kalau yang ini pede sekali yang ini. Napakappa mi. Kenapa mau menangis kau? Hei. Mau bolok. Adik, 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 sini. Nah, solo ya. Nah, solo. Ada, ada, ada. Nangis sini boleh. Oke, kita kiri dulu, pemirsa. Kiri.